Banga tapa cara den cura cu pega saya Bay bisti bo sandalia p'asina bo no cay Ban ban core rond den mondi boy pa lucu yubana Hey mami run laga dishi ta come tamaren Huh. Bang bang banga tapa cara dilanti riba caya Cacho a bula waya morde mi den mi chan Nos ke canta un cantica cu pachi cu cuchala Ma baya cu shon chana den ori marduga Televidentenan felis anochi y bon bini na nos programa Bon Nochi Kòrsou. Mi tin ku kuminsá e programa djawe pidiendo bosnan dispensa pa un tiki disfonia di mi stèm. Lamentablemente, m'a pasa algun dia pasá den e grip ku Kòrsou ta pasando den dje. Nos a tin diferente programa ku nos a papia kasualmente di e temporada di influenza aki, kaminda tambe pa kolmo a lanta kabes atrobe e temporada di covid. Por lo tanto, mi ke kuminsá e programa pidiendo tur hende pa kuida e reglanan di covid ei, e instrukshonnan pa komportashon den covid ei, pero paralelamente ku e epidemia di covid tin un epidemia di influenza, di grip masha fuerte kombiná ku awasero ku ta loke a pasa mi, sali for estudio aki anochi lat kayente bai pasa den awasero pa yega auto. Ayo, e tabata simplemente esei necesario pa mi cay den un gripe formal. Pero danki Dios nos ta ei. Unicamente mi ta pidi dispensa pa es tema aki. Y bon bini den nos programa pa conversa di un tema masha great, un tema cu mi ta gusta hopi, cu ta muziek. Y ora cu ta no solamente muziek, pero muziek di nos hende local y muziek di cosnan innovativo. Ke men e ta yuda e e e e drive pa nos haci un programa cu masha hopi entusiasmo. Positivismo, musica, hende local y cosnan nobo. Kico mas nos por pidi? Nos invitado awe, Jean Jacques Royer, un musico hoben ainda, Nos ta bisa un músico joven, e ta asina aki, mi no sa si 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 ta pasobra mi no tin rason of mi mester bai mas un joven músico. Ya Jacks, bon bini, danki pa ta ei hunto ku nos. Danki pa e invitashon. Un Kontento placer. di ta aki. Un placer, un placer. E entrevista aki nos a plane'el, mi ta kere algun dies aña pasá. Por fin. Sí, por fin, sí. Nos a Se papia di logró. tur. A pasa asina tanto kos importante riba tereno musical. Ku nos a bisa, nos tin ku traha un entrevista riba esaki. Sí, sí, a por fin. Pero mi ta masha kontento pasobra e tema ku nos ta bai papia awe ta algo ku meresé e reunion aki. Un proyekto nobo, un proyekto ku Jean Jacques ta presentá i ku pa mi ta algo di apresiá. Un bes aki bosan sa dikon esnan ku no sa ainda. Pero broma ke esei, Jean Jacques, nos konosé bo komo bas guitarista, pero jazzista mi ke men. Korekto. Guitarista jazzista. Mas tantu, no? Pero den algun kombersashon ku nos a yega di di sostené, bo tabata puntra mi pa algun piesa Ku un influensia un tiki karibense, mas na kosta di Venezuela, despues nos a papia di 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 musika tradishonal, pero nos a papia di un grupo ku aunke tabata un grupo tipiko dia ku nos a papia di ke yama Grupo Madera, bo ta kòrda? Ku tabata un grupo di musik kosteño, pero buskando mas e genero latino. Realmente, kon Jean Jacques ta yega na muziek i kon bo a krese pa definí bo stilo? Bon pregunta. Mi ta purba want'é kòrtiku. Mi tata ta músiko i su famianan pa siglos kaba ta músiko. Ok. Pero ami no a krese den, bo sa mi ta un tiki rebelde, ke men loke mi tata ta hasi mi no ke hasi. Ok. Ke men malanta ta tende rock. Rock so, Ok, rock, rock, ok, rock. ok. I di ro- Tende, te goce, pero Toca, toca Ay, tambe. ah, toca tambe. Toca tambe. Ok, toca ok, i tende. ok. Di cuanto aña nos ta papiando? 13. Ok, ok. Pa te 16, pa 16 e muziek a cuminsa bira un tiki mas pop i un tiki mas jazz. Mhm, mhm. I via jazz m'a kai den Latin jazz. Anto ora m'a kai den Latin jazz a Ta prome bia ku m'a ripará, pasobra ora bo ta tende rock kikon ei, Semper ta un kos hopi ajeno. Bo no ta den, geograficamente nos no ta den e caminda e e kos ta bin di dje. Correcto. Nos no ta na LA, nos no ta na New York, nos no ta na Seattle. Nos ta gewoon na Kòrsou, ke men geograficamente e kos no ta klòp eigenlijk. Nos ta toke si, pero no ke ta klòp. Anto ora mi a kuminsá toka Latin jazz ta promé bia ku mi a ripará ku ta e kos ta bin di kaminda nos ta. I esei a a lanta e interes pa músika karibeño en general i dje esei el a breid uit bai mas latinoamerikano, ke men ook tambe kosnan di Sur Amerika i Brasil. Mi a verdiep hopi tempu den muzik di Brasil te ainda. Tiki tiki mi ta bezig ta apresia e bayenato, e kultura bayenato di Colombia mas. I mi mamanan ta di famia venezolano. I mi a bai fi chikí ku mi ta kòrda nos ta bai. Mi mamanan tin kas ainda na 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 Barabet. Nan ta akinan p'e situashon, pero dia mi tata hubilá nan a bai biba nan. Dus dus te ku resien ainda mi ta bai hopi. Dus e interes ta ei semper pa e region aki. I tambe m'a bin ripará ku jazz, lokual m'a kuminsá ta toka, su influensha ta hopi karibeño. Pasobra New Orleans ta ta un puer ta ta un puerto, ta ta un haven, i e tabata hopi vinkulá ku Havana, Cuba. Anto ta tin hopi tráfiko entre New Orleans. Tabata mas fásil di bai pa Havana, New Orleans ku Havana, Santiago. Ok. Asina nan ta bisa historiadornan. I, i, i bisa 50 pa 60% di hendenan di New Orleans a bin di Haiti. Nan a pasa Haiti, Santiago, nan a bai New Orleans. Ke men, e ta un lugá hopi karibeño. I esei riba e disko anterior ke esaki mi a purba di di kon ta bisa di di mustra den muziek kon serka nan ta kome gumbo nos ta kome giambo. Nan ta toka brass band karnaval nos tambe ta toka brass band karnaval. Nan ta toka dansa nos tambe ta toka tin hopi kos ku eigenlijk ta mes kos. Dus e jazz ku a bira popularmente rond mundu a bin di djei eigenlijk ta un kos karibeño ta asina ami ta wak e. Okay, okay. M'a toca cu par di musico di New Orleans hopi bon, manera Wynton Marsalis, mm -hmm. y, y por ta ripara e swing caribeño den nan, okay. den nan toca. Okay, dus okay. eigenlijk ta asina m'a bin cay den e muziek caribeño y no jazz so. Ok, ok, ok. Nos tin, nos tin afortunadamente un grupo di, di precursornan di muziek cu ke tu bay, uh, ya, ta masha tiki hende. Mi ke papia un tiki abrí i mi ta spera ku tur hende komprondé mi ku no ta nada malo mi ke ment ku esaki. Mi ke analisá un realidat. Na Kòrsou masha tiki hende ta biba for di muzik. I esnan ku ta biba for di muzik kisa no ta biba ku e amplitut òf e komodidat, papiando finansieramente, mi ta papiando di bira riko, di luho, no, e komodidat. di un músiko ku kisas ta biba na otro lugá. Awendia nos tin e bentaha ku via di e retnan sosial ta mas fásil pa bo bira konosí internashonalmente ku ántes. Ántes bo mester a graba un disko, hinka sende den dje, bai ku bo disko bo brasa rònt mundu, bishitá emisoranan, bishitá empresanan di grabashon, promotornan, etcétera. Awendia tin un mekanismo ku bo bai mas fásil. Awor nos tin diferente género ku ta kobra forsa di akuerdo ku tempu i esei ta historia rònt mundu. Wak awendia regeton, promé asina si nos ta bai patras nos ta bai topa diferente género musikal ku ta tin su tempu. Awor na Kòrsou e Tin hende ku kisas aunke no no ta biba direktamente di muzik, nan ta dun'ele un importansia. Mi por papia por ehèmpel un un Gregory Colina. Mi ke papia por ehèmpel di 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 ke mas mi por bisa? Stanley Betrian. Mi por papia di abo mes, mi no sa te ainda si bo ta radiká definitivamente pafó òf si bo ta bai bin. Ah, ya, na Hulanda mi ta. Na Hulanda bo ta, definitivamente. Sí, Miami ta bai bèk. Ok, ok. Pero. Tòg ta hende ku a mantené bibu e jazz na Kòrsou, den su diferente variante, den su diferente variante. Awor, nos tur ta birando grandi i m'a mira ku hopi kos di Kòrsou, no solamente den muzik, pero a bai manera disparsé, pasobra no tin generashonnan di relevo. Ja. Gideon Chandler, mi por bisa ta un di esnan ku de bes en kuando ta den e den e esfera ei ku ta un di e generashonnan un poko un tiki mas hoben. Pero ki ta bai pasa ku jazz na Kòrsou aki dies binti aña? Hopi bon pregunta. Lamentablemente no ta mustra bon. No ta mustra bon. No. Pa kuminsá no tin masha kaminda pa toka mas. Korekto, ata un kos ei. Dia m'a bai fi Kòrsou, ta dies aña pasá, dies un mes, ta tin Fito, ta tin Olé Olé, ta tin Miles. Sí, mi ta bai bisa bo, sí. Ta tin Miles ainda. Nan a ser un tiki kontroversial, ke mi ta tin poko problema, pero tòg e tabata un lugá ku ta duna Músiko yong di Kòrsou tambe, ma no, tur ta di Kòrsou. Trabou. Sí, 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 sí. Ke men eseinan tur a disparsé. Ja. Awor aki mi bin bèk, mi tin eigenlijk No tin lugar pa no bai. tin nada. No tin Bon, nada. esun di ke yama di Hotel Avila Blues. Blues t'ei ainda. Sí, ainda. Sí. Ta úniko kas Pero ainda. e nan mes a tende nan a kuminsá om en om hasi pop, pop anto un bia jazz, un bia pop, un bia. Ok, ok. Dus dor di esei bo ta kibra e konsistensia tambe mi ta kere. Sí, E sí, sí, sí. branding no ta asina fuerte Sí, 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 sí. manera tabata. Hersher nan mi ta m'a toka m'a trae nan. Sí, mi Ku sa. Hersher promé ku m'a bai Sí. studia mes, ke mi ta papiando di aña 98, 99 m'a trae nan. Ja, ok. Unda bo a studia? Na Den Haag. Na Den Haag, ok. Muziek. Sí. Muziek, muziek, sí. M'a studia riba kaya. Ok. Formalmente E, ta e, bisa. Cuando yama e cosa ei, e, e posgrado ba hasi, Sí. ba hasi, sí. Pero es oficial Den Haag. Pero Sí. ya, mi ta siña mas den kantina ku den, den Sí, no? les. Ja, ja, E ja. bon di bai studia muziek ta ku bo tin interkambio ku otro hende. I sinta ta warda pa e les, bo ta sinta den kantina dal un koffie, anto un hende ta mustra bo un kos. Ja. Of bo por bira mustra un hende un kos. E nan bo ta siña mas. Ja. Mas ku e les mes. Mi kier hasi bo tres pregunta. Sí. Uno, si bo tin ku kontrata un artista pa un fiesta, of si bo ke toka pa abo mes den bo kas ku bo pareha, of si bo tin ku kumpra un CD of bo tin ku baha un piesa, de kua genero bo ta hasi tu kada un di nan? E prome tabata. Si bo ta kontrata un artista. Pa fiesta? Si. Bochincha. Bochincha. Hendrik de Windt, Happy Peanuts. Ok, ok, E koe mi ok, ke. ok. E mester ta. Ok. Bo ta toka un piesa den bo kas pa bo pareha, pa bo mes, pa bo famia? Hopi bia tòg un kosnan tiki mas bieu. Kosnan di añanan sinkuenta, sesenta, latino, añanan setenta mi gusta masha. Sea brasilero òf venezolano òf I si bo tin ku kumpra un CD? Esei hopi bia ta algu ku tin un kos ariba ku ta zona otro. Ku algu inovativo. Un hende ka kue un genero eksistente kaba, manera guaco hasi ku salsa. Sí, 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 sí. Nan ta kue algu ku tei, anto nan ta turn it upside down. E no ta pèrdè su su esensia, pero tòg e ta enteramente otro. Korekto. Dus pa esei mi gusta research anto ba kos kos nobo. Pa mi siña, pa mi wak. Mester ta den un estudio konstante. Sí, e De ta un, keda. de un enseñansa, Sí. no estudio di grabashon, ku tambe ta nesesario tin bia, pero mi ke de un, de un aprendisahe konstante. Konstant. Semper mi ta yami ku kos ku mi nunka, e album ku nos a kabi saka, ta mas yen kos ku nunka mi no hasi promé. I awor aki otro aña tambe ta bai tin proyektonan ku semper ku ta kosnan ku mi hasi. Dus ta keda, Ya, ya, ya. ta keda krese. E, e, bo a kabe menshoná por ehèmpel Olé Olé. Olé Olé ta un lugá ku sin duda tabata un estímulo pa, pa, pa hende ku, ku kier a toka, pero tambe pa hende ku kier a tende muzik. Anto, den ultima fase di, di, den ultimo fase di Olé Olé, ta tin e típiko, Típiko, klaro. Si, de anochi de, di djadumingu, si mi ta erá, kaminda Seth Wright tabata bin de bes en kuando basha un par di piesa. Ke men, Olé Olé, mi amigo Fito, unda ku bo ta mirando nos awor aki, pasobra Fito sa mira nos programa semper, manera Jean Jacques a menshoná awor ei, bo tin un promé Ku despues di olé olé pa loke ta trata e nightlife di Kòrsou. Sigur sigur. Paso no solamente pa topa un menú di kuminda ekstremadamente bon, pero un ambiente ku mi no a mira na niun otro lugá pa su intensidat i pa su permanensia, pasobra ta hopi aña nos a gosa di olé olé. I tambe hopi e ta ta invita hende. Sí, sí, Tur tur hende artistanan ku di bin afó. i mi mi tin ku bisa esaki manera Fito ta un hende ku sin ku bo sa e ta yuda bo. Sí. Manera mi ta ta as mi ta ta mek pa bai New York bai tra toka ku Pakito. Pakito de Rivera. Sí. El a trese e músikonan di Pakito Olé Olé i ami mester a toka e anochi ei. Segun mi ta ta apertura di algu. Mi sa dikon pero nan ta tei. El a zòrg pa e músikonan sinta eerste rei ke men dilanti pa nan wak mi toka. Esei ta Fito. Ke men al a zòrg, el a orkestrá. El a Pa haci e cos bai. complicidad ey. Sí. Igual cu Ilan Chester, ta el a bel e manager, bisa, ey, mi tin un guy aki, jong, ki, ki, ki. Frap, el a regel. Ke men, asina semper Fito tabata un hende cu ta, ta yuda. Correcto. Sin pidi nada, ta gewoon pa e amor Sí, al sí, arte. sí, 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 sí. Semper el a orkestra maneranan pa Sí, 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 sí. pone bo di pa, como bisa, pa mustra, mustra ami of ken cu ta na e hende adekuá. Bo sa ku tin oportunidatnan den bida, no? Ami semper, ya, mi ta, mi ta ten, mi semper mi ta tin preferensia pa ami ta mas den género latino, salsa, merengue. Sí. Di e kaminda mi ta bin, esei, esei, esei tabata e bida di tur dia. Sí. Pero, ami tabata gusta jazz dor ku mi ta tin un primu ku tabata amante di jazz. Ta tin un estudio na su kas. Masha hopi, bo sa hende no ta fura muraya ku long play. Ah, sí, sí. Bo sa masha hopi. Anto semper ku mi ta bai na su kas ta jazz. No, e, e ta baha bon, e ta bon selector Sí. pa el tipo di hende ku ta esun ku gusta un, un jazz mas puro, un jazz mas latino. Ja. Pero ora ku mi a kuminsá bishitá Olé Olé, mi no por bisa ku mi a bira un, un amante di jazz, pero mi a siña hopi. Ja. Anto despues ku mama a drenta den e ambiente ku Vanessa aki, Vanessa Toré, Sí. ku ku Igor Rivas, ku e hendenan aki ku tabata mas den e mundo ei, ku Fitonan aki tambe, mas hende, sorry ku mi ta lubida un par mas ku ta tin di haber den e tempo ei, mas sera konosí ku un Un genero musical masha masha valioso cu ta jazz pa esnan cu no conoce. E bunita di dje ta bo por mezcl'e cu otro cos. Si, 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 Bo por si. mezcl'e cu Venezuela, bo por mezcl'e cu cu Cuba, bo por mezcl'e cu whatever, cu e Corsou. Esey ta haci'e interesante, ami ta haña. Si, den bo dia a dia musical, aunke nos a ripara caba cu bo tin diferente variante cu bo por landa den dje, Si. pero bo ta keda un jazzista? Mi ta purba splika tur hende e kos asina aki. Den produkshon mi ta hasi di hip hop te musika barok, klasiko. I tur kos in between, ke men e spectrum ta super grandi. Riba stage loke mi ta gusta mas ta toka jazz. E parti di produkshon di jazz ta menos interesante, pasobra e ta bai mas pa e spontaneidad i e momento. Dus bo ta buska e bon musikonan i bo ta traha e piesanan un tiki, anto bo ta Jazz tin hopi improvisashon? E ta hopi improvisashon i spontaneity, ta on the moment. Otro produkshonnan no. Manera e album ku mi a saka esei ta sinta wak kiko ta pas ku kiko, kua kantante ta pas ku kua kantika, ki instrumentashon bo ta bai usa. E ta bira mas produkshon in all sense. Ke men di zonido, di koló, di ritmo, di tempo, di bla bla bla. I esei mi ta gusta hasi no riba stage. Okay. Mi no ke toka pop riba stage. No ta parse mi interesante para toka dos akkoord. Ja, ja. Nos ta bamba un pausa, uh, Jean-Jacques. Sí. Pa nos bin bek, pa nos dedica profundamente den loke nos a bin pa papia ku te produccion nobo. Okay. Pero prome ke esei, um, tin otro generonan ku tambe mester di, di lanta un tiki. Mi no sa si ta e influencernan ku localmente mester genera E amor pa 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 interpretacion di muziek, mi ta papiando no solamente crioyo, mi ta papiando di muziek en general. E muchanan yong, pasobra mi sa cu nos amigo Feco cu su grupo y su escol tabata lantando hopi interes pa toca tumba y pa toca, eigenlijk pa siña toca instrumento. Despues cada mucha ta toca loke ke, pero Kiko nos por laga komo un mensahe pa klousura e promé parti di loke nos tin ku hasi pa lanta interes pa muzik? Mi ta kere e kosnan mester bin di di enseñansa, di skol, Sí, no? di instanshanan i di musikonan mane loke mi a purba hasi awor aki bo no por tuma muchanan na malu òf e generashonnan nobo na malu ku nan no gusta sierto genero si nunka nan no a wòrdu eksponé na e genero pa kuminsá. Dus mi ta haña, nan mester hasi haña exposure na cierto generonan hasi bon, no cu un keyboard cu ta toca of un wals toca riba un drum, pero gewoon bon asi, un hende cu hasi algo, bo sa con, cu cu detayenan etcetera, y ora bo por husga nan cu nan ta bay un otro genero of no, of cu nan no gusta e music tipico. Bo wak na Venezuela. Den e llanosnan ta basically wals nan ta toca. Sí, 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 sí. Y, y manera nos ta toca bachata cu, cu, nan muziek folk pop, pa mi pone entre comillas, ta wals di Kòrsou. Ja, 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 ja. En cu otro accent, Sí, pero nan sí. ta canta nan amor, nan, nan ta canta nan cos pret, nan, nan tur cos, nan ta cu ri- den Sí. tres por cuatro nan ta canta. Sí, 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 Cu sí, otro sí. instrumentacion por ta, pero ta basically wals nan ta tocando. Ja. Dus e muziek ta popular einan ainda. Mi ta haña na Aruba tambe tin hopi mas folklor ta wòrdu toká. Mi no sa kon Aruba ta hopi mas chikí ku Kòrsou, pero Sí. bo sende televishon na Aruba, na kada kanal tin un grupo ta tokando folklor. Mi no sa ku tin tantu hende mes ta biba na Aruba. Bo sa no, kada kos tin tin un siensia su tras. Sí. Pasobra pa Jean Jacques por ta eksitoso e mester a siña hasi un kos. Ami por kon kitara siña toka i sa buta purba wak ku mi ta logra. Anto bisa ku mi no a logra pasobra ku so ta chikito. No, mi no a logra pasobra mi no a hasi e kos manera mester ta. Bai un skol, bai siña, bai hasi el e bon, anto bai train, bai purba. Mi tin un amigo músiko ku ta profesional, masha bon músiko mes. Kada bia ku mi ta yam'é, e pa papia awor aki pasobra ta train. Sí. Anto kualke hende ta bisa, ki ki mishi ta train? Si homber tin tantu aña ta toka kaba. Ta bisa mi, si mi no ta train, mi ta pèrdè mi kondishon. Awor nos tin un kostumber ku ora ku nos a siña toka un kos, mi ta kla. Bo tin ku mantené tur dia. Ta deporte ta no? Korektamente. Ma un boxe, boxeador. Korektamente. Porque Mike Tyson tin un pelea, ta stoy train. E tin ku train mas. Pa bo toka limpi bo kitara pa e sona nechi Bo sin ku no stop, ta brua. e bo kondishon ta asina aki. Si no? Mesora. Ya. Dus bo mester ta den kondishon. Korekto. Anto einan nos tin ku traha i promové e muchanan for di chikitu pa e arte, pa muziek, pasobra e kos ei ta masha valioso. Loke mi kier a bisa di Boneiru, ku mi a bisa nan, hopi tempu pasá, ora ku e kambio dies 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 a bini, no bandoná e músika folklor di Boneiru, pasobra Boneiru tin un tin un riesgo mas grandi, pasobra nan a bira Nan a bira parti di Hulanda, Hulanda. sí. Di Hulanda. Anto e prioridatnan di e maneho kultural lo bai ta otro. Ja. Pero, por ehempel, un tokadó di mandolin ku semper mi ta bisa, mi ta bisa despues ku Teo, Teo Skerpton bai, tin masha tiki ta sobra ku por toka mandolin. Kuminsá siña mucha, pasobra si no e muzik ta bai pèrdí. Enton nos tin ku wak e tipo di situashonnan aki na Kòrsou. Mi ta bai kumpli ku un anunsio i ora ku nos bini bèk, nos ta bai papia di Ban pasa un ròndu, un kantika ku nos tur mester a tende mínimo un bia den nos bida. Nase òf bin biba akinan, nos tur mester a tendel un bia. Esei ta e título di e álbum aki i ora ku nos bini bèk nos a bai papia di dje. Muchanan ban a tapa cara, aya na seri trap. Ma topa mi cu Shon Calagua bendem un palu friu. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra.com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta con mi tasi, ta luna mi di bay dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata, cu mi por prek mañan to. Sigur cu si, entre ocho ora y meinta cu diesdos ora y merdia. Anto nos ta prek na cas tambe. Bosan ta prek na cas djasabra? Claro! Y e servicio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e loga aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega cerca bo. Piu! E Terras Cayente yen di ambiente ta invita bo pa disfruta cada partido di Mundial Qatar 22 na Chit Chat. Sí, bo mensings di semper pero yen di ambiente. Reserva bo mesa na tempo y puntra pa bo combo favorito cu bo cervez friu friu y goza di e Mundial den e Terras Cayente yen yen di ambiente na Mensings. Entre tanto nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di 38 aña di servisio riba tereno funerario dunando bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, e flota blanku ta yega te den bo porta di kas. Sí, paso e mesun konfiabilidat ku nos a demostrá semper Ku nos trabou awendia a ser komplementá ku mas fleksibilidat, tresiendo un laboratorio te den bo kas. Si bo no por yega seka nos, nos ta yega seka bo. Djis kontakta nos i mesora nos ta seka bo pa asina duna bo e servisio konfiabel di Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bombini Supermarket esta dushi hasi kompras den Bombini. Ya ku e ambiente di fin di aña, ya ku e ambiente di Pasku, tur loke bo tin mester pa bo ayakanan, pa bo pekele, bo pan di ham, loke bo ta deseá, bo tine aya na Bombini ku e preisnan di semper, ku e armonia di semper i tambe ku e servisio di semper, e servisio di Bombini. Pasobra Bon ta bo kas. I na nomber di Sambil, Sambil den un ambiente great, e ambiente aki di futbòl ku tabata tremendísimo durante henter e temporada i obviamente den e momentonan final di e Kopa Mundial Qatar 22. Nos ta invitá bo pa probechá di e temporada tur e programashon di Sambil, e kalènder ta ful di aktividatnan pa bo. Kada pakus a prepará individualmente pa bo i kada evento ku nos a prepará ta pa kompartí e temporada bunita aki di Sambil. E temporada di Pasku i fin di aña ta den Sambil, mas ku un sentro komersial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn 0800 0135 di djaluna pa djabièrnè For di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra.com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Shona ta yega serka, prepara bo manteca, yega. bin kumpra un dòl'i piská. Awe nos tin. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa awe kombersando ku nos artista lokal Jean Jack Royer hibando nomber di Kòrsou den esenarionan mundial ku su músika i ku su arte i ku su bandera di Kòrsou ku ta kos mas importante tambe. Pero lokalmente Jean Jack tambe a duna nos masha hopi satisfakshon komo komo músiko, komo intérprete i komo parti di un movimento musikal ku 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 si nos por bisa mi ke menshoná mas nòmber no pasobra mi no ta rekonosé bosan sino ku mi no ke lubida niun anto faya di laga un hende afó. Jean Jacques, e e e proyekto aki, na promé lugá dikon un un proyekto dediká eksklusivamente, aunke ta pa tur hende, pero e ta inspirá pa mucha i A bira no tata. Aha! Kos interesante. Mira kon kon e personalidat di un di un hende ta bai direktamente den su den su den su bida, kon e ta biba ku loke ta hasi. Kon ta biba That's it. Mi a bira tata, mi kasá di dikon bo no traha un CD mucha. Mi di, no! Mi ta bezig ku jazz, mi ta tin un e promé e promé e album promé ku esaki. Aha. Ta tin, Pero ta tin. despues maña un buki di mi tata ku nos ta kanta, un buki di antes. Aha. Pa, di, pa, manera un cancionero. Ok. I mi a ripará ku hopi dje piesanan mi mes no konosé. Mm -hmm. I e piesanan ta bayendo pèrdí. I hopi okay. di kos ta bai pèrdí. Dus mi di, mi ta mata dos páharo kon un piedra. Mi ta hasi e kos pa mi much, pa mi yu, lo ta great. I pa tur e muchanan ku ta krese pa fo'i tera ku no konosé e, e temanan aki, e piesanan aki. I mi ta konservá piesanan ku ta bayendo pèrdí. I mi por eksperimentá artístikamente tambe ku zonido, ku koló, ku ku Ya, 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 ku ya. dus Kon inovashon. inovashon. Mi ta kere ku Laga e muzik zona manera ami ta tendé. Ku Mi ta kere bo laga un para afó. Pasobra Sí, mi ta e sinti ku inovashon tambe ta ta e para, e di tres. No, mi ta kere ku ku esaki tambe di un manera of otro bo ta duna un rekonosimento na inspirashon di bo tata, no? Ku tambe a invertí tempu pa Sí. kanta. Pasobra E kos aki ta abri un mundo di oportunidat. Ami semper ta purba di saka mas tantu jus posibel den mi programa. Sí. Hopi hende ta bisa ku mi ta papia hopi, kisas ta bèrdat, pero mi ta sinti tantu deseo di partisipá den un kos ku pasobra wak e kos aki pa mi ta un kos masha grandi. Pasobra no tin kos ku ta uni mas tantu un tata ku un yu ku un kantika. Ya, Kaminda bo bèrdat. ta ekspresá, pero bo ta stimulá e mucha chikitu pa e siña Tambe. tende, pa e siña bati man, pa e siña kanta. Anto, hopi bia bo no tin e instrumentnan ei. Bo tin ku usa kosnan djafó. Ya. Bo tin bo kos di, konta mi kon kon e, ya bo a konta mi e inspirashon, pero Sí. e kantikanan, e selekshon. E, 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 mi ta kuminsá tèknisch promé, e, e, e téknikamente promé. E, Hopi di e kosnan ku ta eksistí kaba pa mucha a ta hopi digital. Nan ta wòrdu traha, nan ta programá, tin hopi kos programá ariba, dus mi ta ta ke algu orgániko. Ke men sin midi, sin nada programá, aunke mi usa midi si, pero mi ta konta bo despues kon. Pero e ritmonan tur ta hasi dor di nos mihó perkushonistanan. Natural. I full orgániko. Herschel a graba bas, ke men sey tambe ta parti Saludo di pa nos ritmo. amigo Herschel. Otro di esnan di e generashon ku kisas, sorry ku mi ta interrumpí bo, pero un di nan ku lo, por ta mi lo a lag'é afó, mi mi lo a sinti mi masha malo despues. El a yuda masha hopi ku e proyekto aki. E dosnan ku a yuda musikalmente tabata Herschel ku Yuchi Cordoba, ku tabata integrante di Isoko mil aña pasá. I pa e kosnan di Kòrsou, afro, Ban bisa niche, hopi niche straño africano, culturanan di antes, e ta un di e mihonan conecta cu e genero ey. Ami no. Ami a lanta manera mi a bisa bo ta tende rock. Y ta yuchi fi di e tempo ey a ta siña mi mas di mi mes cultura cu mi mes no ta sa. Dus besey mi a puntra esaki. Y e piesanan makis, manera mi a bisa, un par pa conserva, un par pasobra nan ta bunita, anto un par, un cuater, cinco mi mes a skibi, nobo. Ok. Y e musiconan ta hopi varia. Nos tin un, un cuarteto di cuerda, cu mi a graba na Hulanda, un, dos amiga di mi cu di Cuba, cu semper mi ta usa, Mariana y Mara. Despues Mariana bai bek Cuba, pasobra e ta bibando na Cuba, anto e nan tambe el a graba pa mi. Extra kos ku ta falta i cello tambe el a graba e nan. Tin Igor Rivas riba trompet, ta mi pana ku semper mi mester trompet, ta e mi ta usa. Saludo pa nos amigo Igor tambe. I Herschel manera mi di a graba tur e tumbanan riba bas. Tin un koro di mucha ku tambe a wòrdu grabá serka Herschel pa dor di juffrouw Zita di Vichtis Jonkheer Mensing e skol. Verder nos tin un klarinetista brasilero ku a toka klarinet, fluit i fluitnan étniko ku ta un kosnan masha straño mes. Manera dos fluit akinan òf un kos manera indigeno. Anyway, mi sa mes kon yama nan. Esei ta e bulk di e kan. E kantantenan m'a usa pa mayoria Chris Berry, Juliana Martina i un Gary Hollander komo un koro, nan tres. Solistanan mi ta tin Irving Llano, m'a usa Payo Juliet, Edsel Juliet, ku a hasi masha bon trabou tambe. Dame algo, dame algo. Payo. Payo. Pasobra ta tin par dje pies, un kos ku ta bai yendo pèrdí, bo ke si por ke papia ku kos ku ta bai pèrdí, Sí, sí, pa sí, sí. ami ta e humor, e sense of humor den nos muziek. Correcto. Bo ami ta fanátiko grandi di Makai Prudencia Ami tambe, i e sí, muziek sí, ta sí. prèt. E muziek ta zona prèt. Awe kasi no tin e koi mas awor aki. Tur e muzieknan No ta tin asun. a bira Enteramente otro ku Sí, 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 i sí, yu sí, Kòrsou sí. ta hende pret eigenlijk. Sí. Tin sense of humor Kos ku a den tur pasa ku kos. tumba tambe, no? E Sí, tumbanan, tambe tabata pret. mayoria di nan a pèrdè e e sentido humorístiko Sí. ei. I p'esei ta tin un par dje piesanan ta falta e koi, anto mi a puntra Ja. Payo. Payo a yega, vap, Ja, i ja, sa ja, buta. ja. I Harry Moon tambe a yuda ku Oh, un ok. poema di Alice Juliana. Ok. I seka Harry Moon a pasa tambe pa haña informashon over di kada dje piesanan. Ja. Pasobra hopi di nan ta piesa antiguo, temp di sklabitut, i e sa presis kon e kosnan tabata i kon e kosnan tin kada den otro. Great, great. E ta, e ta, e kos aki ta algo ku ta, ta yama mi poderosamente la atenshon. E promé videoclip ku mi a traha na Kòrsou tabata un kos aksidental, mi a trah'el den mi promé bishita na Kòrsou. Den mi prome visita na Kòrsou, m'a keda na Hotel Hilton e tempu ya, mi ta papiando aña 83. Ok. I m'a topa un grupo ku tabata toka einan un muzik ku nunka den mi vida mi por a imaginá mi, no solamente ku e tabata eksistí, sino ku e tabata asina rítmiko i asina dushi. M'a mira grupo Isoko ta toka einan anochi. Ku m'a kuminsá bini, nan a bini Hilton i m'a traha un videoclip. Pa mi bai kuné, ma draai masha hopi tempu Bo na tin Venezuela. ainda? Mi tin ku Mi ta kere busk'é. yuchi tin gana wak e kos. Mi tin ku busk'é. Mi tin, mi, mi ta duda, honestamente. Tin par di e piesanan ariba ta zona isoko isoko. Sí? Ku ritmo so ku Great. kanto. Great, great, Paso great. un kos ku mi kier a hasi e e elementonan afrikano mi kier a aksentuá nan. Dus mi a laga instrumento afó. Ok. I e e instrumentonan europeo tambe mi kier a aksentuá. I introdusí instrumento ku akinan nos no ta usa mas, manera akordeon, klarinet, ke sina. Ku tòg Un proyekto asina, Jean-Jacques, sin drenta den bo tereno partikular, ki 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 ta ki kon ta hasi pa finansiá proyektonan asina aki? Tin un meneer ku yama Henry van der Kwast, ku fin añanan ochenta nan tin un stichting ku yama SCL Maduro Muziekstichting. Ahora mi a mira e logo ki nan tin Maduro. I nan a yuda mi tata e tempu ei kaba. Ok. Ku Harold Martina pa graba Waltz Harold Dos Piano. Martina. I fi dje tempu ei e ta bezig den muziek, e ta amante grandi di muziek. Ja, mi a comprende. I e di ku mi, ma ora mi ta tin idea, mi a bai serka dje, mi di kuné esaki ta e idea. Anto e a fund, el a zorg pa haña e fondonan pa finansiá e kos. Dus e tabata e intermediair ku a. Ku e instansianan pa finansiá. E a regel tur kos pa mi. Ok, ok, ok. Bon, un saludo i un gratitut pa señor Van der Kwast ku meresé pasobra ki ta pasa. E tipo di kosnan aki ta kosnan ku tin un balor ekstraordinario. Anto, un músiko produktor, un artista, un kantante mester yega na un fórmula pa nos kuminsá sinta ku frekuensia i buska un manera pa interkambiá i uni esfuerso pa hasi kos. Mi ta tin un bia un proyekto, mi a bisa Herschel Rosario, Herschel di ku mi, ki dia bo ke hasié? Sí, ta asina ta. Bo komo ne? E no puntra mi sen, e no Nada. puntra mi nada. Hier, hier ta asina. Igor tambe ta asina. Igor tambe ta asina. Igor mi di kuné, oye, tengo, e di si. Pero mi di, mi kapi papi ainda. E di, no, no importa. Si. Si, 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 si. Asina e ta. Kuantu kantika tin aki nan? 19. 19. Dus un productie. E ta, el a kuminsá chikitu, e kos a loop uit. Paso kada be un, un otro idea ten, dus uiteindelijk el a bira mas grandi ku mi a premira, pero Ok, ok. bo ta No. papia mandolin awor ei. Aha. Mi tin un amigo na Francia, na Paris, ku ta comp- compositor pa pelicula, grandi. Mhm. Ku directornan grandi. El a bel mi, e di ku mi, ey, bo ta toca mandolin? Mi di, claro, como laga? E, Ok, mi tin un trabou, un pelicula, bla, mi mester un hende pa mandolin. Mi di, ok, no, komt goed, direct de. Ta m'a sera telefon, mi di, ta unda mi ta pensa ku mandolin ora ei? M'a kuminsa bel, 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 bel. Payo a trese un mandolin pa mi, pero e tabata sufisientemente bon pa bai Paris kuné. Ok. Uiteindelijk un hende ta tin un roommate, anto e roommate su wela a laga un mandolin p'e, anto e mandolin ta bai kama ta putri basically, anto el a trese pa mi pa mi wak, e kos ta bieu, tur schuin, dus e mandolin ei m'a hiba, m'a renové, a laga nan drech'é, herstel'é, anto m'a siña e piesanan, nunka mi bida mi toka mandolin, tiki tiki m'a siña e piesanan, pasobra e teknik di Pua mi tin. Aha, aha. Anto, pero e snarnan kinan ta chikitu. Anto mandolin ta Ok. di stem den kwint, den quintas y no Ok. den cuartas, manera Ok, guitarra. ok, ok. Dus ta enteramente otro cos. Pero m'a survive, m'a scapa mi curpa, m'a bay drenta mi bus cu mi mandolin. Anto, ora e proyecto aki a bin, mi di, Conchale, mi por Dor ku m'a us'é na dikon no hasi un mandolin tambe. Pero manera ami ta tendé. Pasobra hopi bia e mandolin na Kòrsou nan ta tok'é asina duru ku e no tin matis. E ta takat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 a. No tin e pa tatatatatatata. I pa hasié mas melódiko. Dus uiteindelijk m'a graba mandolin tambe riba e produkshon. Abo a grab'é? Mi mes a graba mandolin. Esta bon. Ok, ok. Un mandolin di shen aña. E mandolin, ora mi be bai drecha, e, e guy di ku mi ta shen aña tin. Mi di, ok, mi ta keda ketu. Hopi bon. Tur e kantikanan tabata eksistente, no tin un kantika No. nobo. Tin sinku, seis kantika nobo di mi. I na e klasikonan Aya na Seri Trapi, Don Pancho, Pika, Flor. Esei m'a agrega dos kuplet. Paso e piesa ta kaba ku la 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 la. Ok. Aya na seri trapi tu mi pasa pa de Don Pancho pica flor, Don Pancho pica flor, la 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 la. Dus mai e kos mi di mester kab'é. Ta manera no a kab'é. Um, i e kompositor original a muri na aña 50. Um, ku ta famia leu di mi, Palm. Ok. Pero nunka nan kab'é. Dus m'a kaba e m'a kaba e kuplet ei, anto m'a pone dos mas. Mi ta Masita Piki Pieu, Shon Kè Karpinté. Dus m'a traha tres um, characters ku ta biba den e área urbano di Kòrsou. Ok, ok. I Maria den kushina tambe ta un kuplet, tambe m'a agregá dos kuplet. Ok, ok. Um, Ke men one man show. Kasi. Paso, mi ke men den e no, mi sentido. tin hopi ayuda, pero sí. No, no, pero Di mi ke men skibi sorry, sí. quizá, mas si le mandé un, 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 un pret, pero esta, lo que mi ke men ta, den e sentido di productor, escritor, intérprete, Sí. I m'a mix tambe. E ma- ba- ta- esei mi ke men kuné. Mi ta komprendé ku bo tin un intercrew di músikonan, sí. Sí, sí. Pero e, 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 e funshon den e, Mas hopi. den e proyekto, pasobra hopi bia bo tin un, bo tin un produktor pero ku no ta kapas di skibi dos, dos letra. Ja. Tin hende ku por skibi masha bon poemanan pero no sa toka niun instrumento. Tin hende ku por papia hopi, mi no por toka niun instrumento. Mi a kumpra tur. Mi no a siña toka niun. Uno ku mi a purba, manera mi di mi mama di famia venezolano, pero nunka mi no lanta ta toka kuatro. Dus mi a purba graba un kuatro, e kos ta zona. Pasobra mi sa ku e ta supos di zona, pero mi di no, mi a pone un banda, mi a kita nan. Esei ta Único cu mas o menos mi por toca dos tres cantica cu ne. Anto e kalke venezolano mi tin esei cu cuatro. Kal bo yega Venezuela bo ta bay un mercado ki bo un guy chiki cu ta core riba caya bo ta duna un cuatro e lo ta toke miho cu mi. Bo sa aki na Kòrsou nos tin e bendishon di tin tur loke nos ke i nos tin e talento. Pone e piesanan huntu so falta pa nos krea kosnan manera esaki. Bo tin algun video di di algun di kantikanan, Dja Dja? No tin videoclip. No tin videoclip. Ta gewoon siman pasá el a sali. Mi no mi tin un amiga ku ta direk direktor di di videoclip. E ta loko pa hasi un par. Por ta di aña ku ta bin mi por mi ta wak mi por hasi un par. Ok, ok. Pero te ainda no, nada. Tòg nos ta bai durante di e intro ku close nos ta bai duna bo algun pida chikitu di algun di e kantikanan. Mi tin mag Claro, pa hende nan sigur. tende sikiera kon e kos aki ta sona pasobra mi tin manera un un gana di bai son'é mesora. Danki mi ku danki Dios ku mi tin tempu awe pa mi dediká pa mi tendele. Jean Jacques, esaki tabata un eksperimento. Den e sentido ku e tin un target espesífiko ku ta pa mucha, aunke mi sa ku ta pa hende grandi tambe tende. Bo ta bai wak e kos, bo ta bai tende kos aki awor den tur skol, den tur aktividat di mucha. Ban spera, Den si. tur, e lo bai ta, mi ta bisa bo, bo ta kòrda dia ku nos amigo Moron, Norman Moron a lansa e e e disko Shon Ani? E ku a plama na Kòrsou, tur kaminda, tur radio, tur kos, i te ainda E e e CD ei di Norman Moron Ta ta zona. ta ta vigente. Anto mi ta spera ku esaki tambe lo bira un Ban kos spera. asina pa mucha. For di esun di di Daddy Brock mi no tabata tende un produkshon Daddy pa Brock. mucha di di Aruba. Anyhow, awo meskos ku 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 bo a bin ku e idea aki ku ku tabata un nesesidat i lo bai ta un tesoro pa pa nos futuro, pa nos generashonnan di futuro. Tin mas idea di otro tipo di Di proyecto cu bo por haci? Loke mi tin awor aki pa otro aña ta, ta proyectonan di composicion. Dus mi tin Ok. un musical grandi na Rotterdam. Ah, si? Tin cu bai, mi ta bai traha full e muziek. Pa ki tempo? Pa esey lo sali aña do, wara, otro aña ta bintitres, toch? Pa Si. binticuater. Ah, pa binticuater, ok. Si. Y bo yu tambe ta bezig cu un pelicula. Si, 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 Esey si, tambe ta si. den Den proyecto. Den, sí, sí, Sí. tambe. Maar esei val door, pues esei mi ta haña un kos hopi great, pasobra ke me sonoricamente ya mi ta tendiendo yen kos. Ok, ok, ok. Pa e parti composicion. Correcto. Mi no a toca hopi guitara e laatste añanan door di produccion, paso mi ta haña moeilijk casi tur dos. Ok. Y mi ke bai, awor ki mi bai bek Hulanda, mi ke bai enfoca un tiki mas riba tocamento atrobe. Toca live. Mi tin mas saka un album di jazz na New York. Ok. Um, pero mi no a promove en vivo. Dus mi ke kuminsá hasi esei tambe live. Pa un motibu di konta, pasobra mi usa e músikonan di Merka, ku ta super, e miónan di Merka mi usa. Mi ta tin un produktor na New York. Mm, ke men, e mihó drummer di jazz ta tei, un di e mihó vibrafonistanan di jazz ta tei. E ke men ta ta un experiencia fenomenal pa mi tambe. Ok, ok, ok. John Benitez riba bas, mi sa si bo conoce. De nomber, si. Ese a toca cu Tito Puente, Sí, todo sí, otro sí, hende. sí, Tin nuebe sí, Grammy sigur. Sí, sí, sí. Ke men e tipo di hende nan mi usa. Y nos amigo Pernell Saturnino tambe ta ta riba. Otro grandi tambe, Sí. sí. Hopi bon. Cu cual casualmente tambe ta riba esaki tambe. Ok, Tur mi ok. proyectnan Pernell ta riba. Ok, ok, ok. Esey ta fast. Sí, e ta, e ta, e ta, bo sa, mi ta spera ku, ku e, pasobra ora ku e pausanan ta bira muchu largu, Sí. e kosnan tin e tendensia di fria. Anto mi ta spera ku nos, ya, nos no por pidi señor Gregory Elias tur kos, pero mi sa ku tur hende, ora ku tin ideanan pa hasi un proyekto, tur hende ta bai riba, riba e pensamentu riba Fundashon Bon Intenshon, señor Gregory Elias, mi no sa kon e ta hasi, si pa interes di un proyekto, Of e tin un budget pa aña destiná pa yuda ku proyektonan. Pero meskos ku E ta músiko tambe. Ablief? No lubidá ku e ta músiko. Korekto, korekto. E ta skibi kantika. Si, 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 si. Ke men e por judge un kos. Korekto, si. Pero meskos ku el a pone su schouder riba e parti, por ehèmpel, di e filmfestival, riba e jazz, North Sea Jazz Festival, ku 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 nos por haña un instansia, pero Ku representashon multi. Disciplinario. Disciplinario, ata palabra ei. No riba un hende, riba un grupo multidisciplinario ku e mesun interes ku ta Kòrsou i ku e mesun interes ku ta, por ehèmpel, e formashon di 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 músikonan hóben. Ja. Pasobra ke ta pasa? Crea musiconan hoben, pero por ehempel nos tin e e e e film festival cu nan a sponsor na Corsou. Anto e muchanan no solamente ta wak pelicula, den e cuminsamento tabata meet hende importante di mundo di di cine, pero nan a haya e e cuminda pa traha. Ja. I pa ban traha kos awo. Sí. Eh, paso tabata un, un diferente. Awo, si nos ta hasi el ku muziek, atrobe, por ta diferente instancia ku por koperá i ku algun entidat por liderisá e proyekto aki, lo tabata great. Un kos ku nan por hasi mi ta kere ta hasi wak beisbòl na Kòrsou pa mucha e un palabra mi sa mi tin otro palabra pa usa pero e ta sexy pasobra bo sa ku bo usa bo ta bai grandes ligas kla bla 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 i nos tin un park asi a kaba dus un mucha awor aki ku lanta den un bario e ta wak e koi e ta bisa konchale esei esaki ta great e ta sexy e ta appealing muziek no. Aunke nos tin hende a manera Pernell ku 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 pero nan ta mas skondí bon sa di nan. Korekto. Dus un kos ku lo por wòrdu hasi ta hasi e muzik un tiki mas appealing pa e karera ku lo bo lo bo tin komo músiko. Hasi un tiki mas aantrekkelijk, atraktivo pa pa e muchanan. I i pa menshoná Pernell atrobe, un di e kosnan ku Pernell tin Hopi fuerte anto ku siña di dje i por ta un mensahe pa pa hopi músiko akinan. E ta sona un tiki negativo pero mi no ta mi no mi intenshon no ta pa e ta e ta un informativo ta un kos pa bo tene en kuenta kuné. No kere ku pasobra bo ta di Kòrsou bo por toka tur ritmo. Korekto. Pernel semper a siña mi koe no kere ku pasobra bo ta di Kòrsou bo ta komprondé so montuno anto bo por tok'é. Por ta bo por toka e nootnan fásil. Ya, ya. Òf bo ta toka e montuno riba piano, pero no kere ku ta esei ta e muzik kaba. Ya, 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 ya. Bo tin ku bai un tiki mas leu i i profundisá bo mes den e ritmo en maneta. Anto e koe mi a siña di Pernell i e koe mi ta purba adaptá. Tin un par di músiko akinan manera Arnel. Tambu, otro maestro ei. Ku sur ku si a bai un tiki mas leu anto nan a komprondé salsa manera ta. Si, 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 si. Òf kiko kiko manera ta. Pero hopi Kòrsou tin e tendensia fichi ma mi koleganan mes ku ah ai no paso bo ta komprondé un ritmo hopi lie. Korekto. Un son montuno tan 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 bo ta komprondé anto bo sa ah no mi por toke. Kla mi ta. E ta kla. Pero bo no ta bai bo tin ku bai patras wak di unda ta bin di changui di unda changui a bin di kiko e e e e septetonan di aina. Korekto. Pa bo por haña mas igual muzik venezolano. Bo ta toka aguinaldo bo tin ku hasi research. No ta pasobra bo a komprondé un ratu ke men bo por toke. Sí. I, i Pernell semper mi lo keda agresi, agradeci na e, esei di dje. Ja, ja. E otro percusionista ku mutu riba e album, Yuchi, ta Kòrsou. Korekto. Mi no ke pa e zona otro montundo ni nada, pasobra pa e ta Kòrsou Ja, ja. 100%. E ta toka Ja. tambú, otro rikonan di Kòrsou, muzik di zumbi. Mhm, mhm. Dus pa e no ta nesesario komprondé nada otro. Ja, E koe so e mester hasi. Wel, nos a yega na final, contento di por a trece un variedad, un programa hopi variado, nos a papia di diferente cos, Sí. pero cu e meta pa sera bosan conoci cu e album aki, cual mi ke recomenda na bosan tur. Con un hende por haci añe? Digital e ta tur caminda. Tur caminda. Spotify, YouTube, um, iTunes. Ok. E ta wordo bendi fisicamente awor aki na Kindermuseum. Kindermuseum. Y, y na Bloemhof tambe tine. Ok, ok. Landhuis Bloemhof. Nan ta Ok. ban di otro. Ok. Si un hende ke bendele, un persona ku tin un pakus, i e ke haña binti pa e bende, ki tin ku hasi? E contact mi via Facebook. Ok, Mi ta perfecto. wak kon mi ta regle. Ok, perfecto, Ja. perfecto. Great. A mi ta haña masha, masha interesante i mi tin ku tuma e tribilidat na nomber di nos televidentenan, pero na nomber di henter Kòrsou, Jean-Jacques, pa nos felisitá bo Masha danki mes. Pa e iniciativa aki. Danki mes. Anto Spera duna, kai na agrado. duna bo yu un brasa grandi grandi. Así es. Paso danki na dje. E cosa sali. E cosa sali. E portret ta Kòrsou by the way. Korekto. Ta Kòrsou e e meneer toka fio su yu a na mi permit di usa e portret. Oh, ok. Anto e e design a wòrdu hasi na Cuba. Tremendísimo. Un artista Tremendísimo. cubano na na Habana. Masha bon mes, masha bon mes. Pabien brothers. Danki. Sigui traha duru pasobra mi sa ku den bo nos tin un speransa di un eksploshon mundial di nos muzik di Kòrsou. Pasobra nos tin ku purba di hiba nos muzik. Algun dia e ta bai resoná ei fonan riba tur esnan ku ta sonando pasobra e kalidat ta ei, e talento ta ei i e prekursornan ta ei. Un danki especial na nos invitado djawe, Jean-Jacques Royer. Un danki especial na bosnan, no solamente pa e sintonia, pero pa a tolera mi stem asina, asina malu manera ta, pasobra no tin otro manera di bisa. Ta spera ku mañana mi ta mas mihó. Un placer di tena nos próximo programa. Pancho Picaflor, Don Pancho Picaflor, ta drecha bo sapatunan ku hopi amor. Don Pancho Picaflor, Don Pancho Picaflor, samba ku alpargata ta bon ku farabieu. Ne hachi mas baribe y tambe ta un cosedó. Su nomber ta Masita, su fam ta piki bieu. Ne hachi mas baribe y tambe ta un cosedó. Su nomber ta Masita, su fam ta piki bieu. Eh, Masita piki bieu, ta cose bo carson. Laga i ke veneta nan pe zom, zom, zom. Masita piki bieu, ta drecha bo.